Nā, kei te whai a Te Hauora o Ngāpuhi kia turaki haere rātou i ngā tatauranga hauora kino mō ngā whānau me ngā hapori Māori o Te Tai Tokerau. Hei tā tēnei ratonga hauora kei Kaikohe e tū ana, kua ako rātou i ētahi āhuatanga hou i ngā tau e rua nei o te urutā kōwhiori hei āwhina i a rātou ki te whakapiki i te hauora o ngā whānau Māori i roto i te whakahoki i te rangatiratanga o te hauora ki aua whānau rā. Anei rā a Regan Paranihi. E māhuri ana te aroaro o tēnei ratonga hauora Māori ki tētehi rautaki kia wana ake te hapori. We've had a lot of whānau that have experienced intergenerational trauma, we've had poor health outcomes and it's for 180 years nothing's changed. Hei tā Tia Ashby, e whai nei rātou i te tauira nā te Māori mā te Māori, kia amohia ake te ora o te iwi. Acknowledging that mātauranga Māori can and does solve, you know, we have the ability to solve our own problems and it can lead to success. I tū takarerewā ngā ratonga hauora Māori i te wā o te mate urutā. Nā konā e kapo ana tēnei ratonga Māori i ētehi o aua akoranga kia hāpai ake i tā rātou ake tirohanga whānui. That led us to thinking what else could we do? If we could change the environment, what else could we do? To make sure that Ngāpuhi's health and well-being is at its maximum. Me te aha, 21 ngā kaimahi hou, he tohu e whakawhanake haere ana rātou i te rāngai mahi e pai ai te tutuki i ngā tono. We're trying to create opportunity and bring it and keep it there for our local Māori people. It means that clinics out in the hapori can now be established and supported to look after their own whānau and hapu. It means that we can be flexible in the way that we deliver health. Hakoa e rikoriko tonu ana te kaupapa. At this stage, while they're small steps, they're significant indicators that suggest that we are moving in the right direction. That whānau have equitable access to all resources and that whānau are positioned to flourish. Ka mutu ko tā Tia Ashby, ko te taumata o te angitu mā Ngāpuhi, ko te whai rangatiratanga mā ngā uri kia motuhake ai ō rātou whakatau mā ngā whānau Māori. Regan Paranihi Te Karere.